Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat-sahabat semuanya. Kali ini saya akan membagikan tips untuk kalian semua untuk obat batuk ya. Ini adalah bunga tempayan. Bunga tempayan ini bisa untuk mengobati radang tenggorokan, batuk, dan juga biasanya kan gatal-gatal gitu ya di tenggorokannya. Untuk mendapatkannya tidak sulit ya teman-teman ya. Biasanya kalau di pasar-pasar tradisional dia itu penjual kayak bumbu tawon, kemudian bumbu-bumbu kayak pala, kemudian cengkeh seperti itu biasanya menyediakan, tapi tidak semua juga menyediakan. Ini saya ambilkan contohnya ya. Buahnya seperti ini ya. Ini sih kayak melinjo, kayak udah kering gitu ya, bijinya tuh kecil-kecil seperti ini. Tapi ini sangat-sangat mujarab banget ya buat kalian yang batuk udah lama nggak sembuh-sembuh. Saya saranin untuk pakai ini, direbus pakai air kurang lebih 10 menit ya. Kemudian nanti kalau udah 10 menit direbus, warnanya nanti kecoklatan seperti teh. Terus rasanya juga enak seperti teh juga. Terus nanti tambahin gula batu atau gula pasir biasa bisa teman-teman. Langsung saja ya kita rebus ya. Few moments later. Setelah kita cuci bersih bunga tempayan ini, langsung saja kita masukin ke itu ya, panci ya yang udah berisi air. Kemudian kita nyalakan kompor. Kita tunggu sampai warnanya nanti kecoklatan, kira-kira 5-10 menit ya teman-teman. Ini obat batuk ini aman digunakan untuk siapa saja. Kalau bahan kimia biasanya kan ya kita takut ya, khawatir kalau untuk bayi atau untuk yang beresiko untuk obat-obatan. Kalau ini dari bayi, anak-anak sampai dewasa aman untuk menggunakan obat herbal ini ya. Yang tentunya kalau sudah diminum ya, warnanya akan berubah ke coklat seperti teh seperti ini ya, seperti ini. Ini mirip banget sama teh ya, warnanya kecoklatan seperti itu. Dan kita bisa matikan kompornya ya. Kemudian siap untuk diminum. One eternity later. Nah, kemudian kita saring ya, jadikan 3 bagian atau 3 gelas ini, yang nantinya bisa untuk 1 hari, untuk pagi, siang, dan sore. Kalau teman-teman semua mau yang ini ampasnya ya, ini bentuknya juga kayak agar-agar gitu. Nih, ini juga enak. Kalau mau sih, kalau yang saya ambil tuh cuma airnya doang ya. Kemudian kita tambahkan, kalau yang suka manis kasih gula batu atau langsung diminum gini juga bisa. Atau kasih gula pasir 1 sendok ya. Seperti ini. Kalau saya kasih gula pasir 1 sendok ya, biar rasanya agak manis gitu. Nah, ini sangat ampuh banget ya mengobati batuk ya. Ini 3 hari aja minum rebusan buah tempayan ini langsung sembuh kalau saya biasanya, daripada obat kimia ya. Mending yang herbal saja. Nah, ini yang saya minum untuk pagi ini. Yang 2 ini nanti saya masukin ke kulkas atau enggak di plastik gitu ya. Mencoba ramuan dari saya ini ya, karena ini benar-benar ampuh banget. Insya Allah dalam waktu 3 hari pasti batuk kalian akan reda. Ya udah, sekian video dari saya ya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.